Este es catedrático. Apenas iniciando la noche, calentando motores. Bueno, señores, damas y caballeros, el tema que se los quiero presentar a continuación es de mis ahijados, de los creadores de Háblame de Ti, de Así Fue, de los maestros cumbia. Este es un tema de estreno por parte de un servidor, Sonido Catedrático. Escuchen lo nuevo, maestros cumbia. Este es un tema de estreno de Sonido Catedrático. Bueno, señores, ya escucharon lo sabroso que tiene este tema y esto se va hasta Pueblita la Bella. Dice que escucha lo nuevo. Ajá. Éxito. ¿Qué? Maestros cumbia. Escucha lo sabroso, lo rico, lo suave. Allá habrá sonido Jersey, sonido inmortal. ¿Qué? Escucha lo nuevo. Escucha la música nueva. Éxitos. Y si no tocamos éxitos, simplemente no vino junto Cubana y Catedrático. Que si le puedes poner un éxito. Escucha lo nuevo. ¿Cómo? Escucha los tambores, ritmo y sabor. Chicas Tuscalosa, allá para la gente de Puebla, Hidalgo, Distrito Federal. ¿Qué? Pero mira qué sabor, Los Alahijados silbando en Alabama. ¿Qué? No hay por qué sufrir, no hay por qué llorar. El catedrático, sus frecuencias acaba de activar. ¡Ajá! Allá va el sonido Lucky y la chica sensación. Bienvenidos. ¡Ajá! Mira qué sabor, ¿Cómo dice? Silbando en Alabama. Allá para Horacio y el Club de Salsa Caliente. ¿Qué? ¡Wow! Chicas guapas de Montgomery.
para Sharon. ¿Qué? Con sabor para ti. Escúchalo, poblano. ¡Ajá! Sabor, ajá. Se va, allá para Viejado, Horacio Melchor y la página de Facebook. Se va. Iluminación, pantallas de video, humo carnal. Se va.